Кайдадыр шиста, кайдадыр юк. Шәһәрде редкә китерелмәгән участоклар кала бирәм. Я пешеп бетмәгән, я суык. Ата-аналар мәктәп ашханәсендәге ризыктан зарлана. Шумлы кайтавас. Не берите тираны, вам не услышать крови, и не увидеть слез, они остались там. Быел Афганистаннан совет гаскәрләрен чыгаруга 30 ел тула. НТР каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студиядә Рөстәм Асадуллин, хәерле кич. Машина йөртүчеләрнең күп санлы зарларыннан соң коммунальчылар ниһаят шәһәр урамнарында барлыкка килгән калияларны чистарттылар. Химиклар тынычлык проспектларында юлларны асфальтка кадәр кырдылар. Ләкин шәһәрдә һаман да рәткә китерелмәгән участоклар кала бирә. Химиклар проспекта, юлларда қор бұтқасы да, қорқыныш калиялар да йоқ. Коммуналшылар тырышқан, йоғысе бір атын әлі күн әлі участокта юл транспорт халекетлері орта. Себебі шистартылмаған қор. Негедір техника мұнда келіп жетмей. Әмі мұнда шистартылған юллар барлық урамларда да дейіп болмай. Машинер түшілер айтуынша, қор шистарту техникасына Бақы Юрманшы, Сүйінбеке урамы түшілер проспекті бойынша ұзық құмаша уламаз. Бақытовада, Сбербанк янында калия, бік зор. Постоянно керек болашақ. Қарап тарағап сидит на альбом. Шығарда еріп болмай. Жолдар шында нашар калиялар образоваться етті. Апарны уақытында шизатмайлар. Шуңа қарата мына сондай ситуация бола. Мен водительский стаж уже приличный, опыта много, и той дорога ситен. Коммуналшылар әйтуінше, бүгін техника, вокзал, корабль урамнарында да шли. Шлер түнлі де тоқтатылмайшақ. Берген бағдалерге шансақ, яқын күнлерді түбен камы юларында калиялар қолмайшақ. Гүлия Нигматуллина, Лилия Егорова, Рафаэль Рахипов, НТР яңалықтары. Ирте киш ала корга тавышына күмілеп яшейбез. Мұна үстеп, құшылар кіші ғымырына құрқыныш тудырырға мүмкін. Химиклар проспектындағы 80-ші бі үртінді яшәуші Түбен Камала әне шулай деп зорлана. Өзінің бұрышуын ол қалық контролі дәулет порталына да язып жіберем. Мұның не қайдар дүріз болуын біздің хәбәршіміз ашықлады. Кор-кор-кор-кор-кор келелер бит алар. Ағашта тізілішіп, ала қорғалар отыра. Өз жырларын созып, олар тезірек яз жетуін күті. Әлі қышлар күзге әлені көрінмесе, қазір күтулері білен ұшып ері. Мұндай көріні шәһәрдәшлерде түрлі фикір ұята. Біреулер ала қорғалар бик агрессив, күшілерге хүжум етерге мүмкін де білдірсе, екіншілері олардан зиян көрмей. Тақты бетінде ол природный не? Аны бірей бірді ішлетіп болмай бетінде. Это же природа. Қойда да болса олар үшіруға тиішілер бетінде. Қорға да болмаса нәрсе боласын ол. Түбен Камы экология, биология үзегінде білдіргенше, нәкміне қыш, яз шырында қорғалардың тошлану ұшырақлары көзетілерге мүмкін. Бұл уақытта қышлар бола шығаралар, хәм оны соқлап қалырға тұршалар. Шуңа да хәр жон иесін дұшман етіп көрелер. Бұл табиғи инстинкт нәтижесі дей білгішлер. Ала қырға, ұя қырғашы бала шығарғанда, құшықларын сақылағанда, шыл мақсаттан олар қар жон үйесі көбек оларын сақылылар. Шынықтан күштерге тұшылану қаракеттері көсетірге мүмкіндер. Шығырда қорғалар шыннан да көбейді. Шынки шығары бізінің ұлы бұл мәкелдері, құжасыз қалған мәші әтлеріні ошы құқта ұшытылар. Шыл ошылар қалу сәбәпілі қорғаларға ошыл әзір. Олар ошыл барлықынан бір-бірсіне хабар етелер. Агрессив құшылар бен күрешу ұсулын 17-ші тұрақ коммунал хұжалығы предприятиесі таба. Олар қорғалар қорқытушы жайланма сатып алырға тілей. Заказ енді берілген. Біз бұл сұрауына үйрендік, дауын правлениялар білен кеңешіләштік. Хәм сатып алырға болдық бұл приспособленияны. И ағашқа қойып, пока олар көкейлерінде отырып бала шағара башлағанша, біз аларны ол ағаштан, ол дұвардан қоғып жіберіге өлейміз. Қышларының құрқытушы жайланма тезден мінә шушы ағашларға ілінәшек. Оның оңай яқлары бек көп. Керек болған вақытта оны башқа орынға көшірге бола. Альбина Вәлиева, Евгений Лызаев, НТР яңалықтары. 32-ші гимназияда балаларға пішіп жетмеген ризық ошаталар. Олар ешілі пішілі, есуық, еки шеш білен. Бір Түбен Камала интернет шілтерінде шынды іштеліктегі аноним хат бастырам. Мәғлүмәтінің дүрісліке тұры келу келмәуін ошықлар үшін біздің түшірі түркімі ұқу юртына юл алды.
Ход язган эни кеше билдируүнчө балалар кай уақыт түшкү ашка тутунуп та карамыша шилекке түгөлөр. Аноним ход язуучу менен ризалашуучулар да келишмөөчүлөр да табыла. Элге ушурак боюнча 32-нче гимназияга туклануу департаментинен махсус комиссия келе. Вчера шеф-повар была очень удивлена вот этим котлетам, почему такого цвета. Подняла котлеты, которые остались в брокераже, у нас есть суточные пробы, откладываются в холодильник, которые положено так, да? Все там нормально, нормального цвета, поэтому понять не можем. Элеге ушурак боюнча Роспотребнадзорга да бир ниндей ход да келип ирешмей. Мектеп ашканасындагы журналда да шикаят да көрүнмөй. Сүзге үстеп эти-энилер тилесе кайсы күнү келип балаларынын эмне ашаганын өзлери да ауыз ите ала. Бу һәр бир мектепке кагыла. Сварено хорошо, согласно технологиям. Комиссия мектеп ашканасын текшерген уақытта 32-нче гимназиядагы туклануу менен риза болмаган эти-энилер интернетте канагатсиздиктерин билдире туралар. Ризыклар суук, ашканада тороканнар йөрөй деп те өстөйлөр. Мине окуучулардын фикирлери. Апаларыбызды бик тәмле ашаталар. Бик ашый. Котлет, макарон. Баштарыбызга берелер чай или компот. Аннары ол матур. Туклану департаменты укушыларының хам эти энилердің тілеклерін исепке олып яңа меню түзі. Анда куймақ, түрлі ошлар хам сосиска болашақ. 32-нче гимназияда нишек ошатулары турында біз нәтиже ясый алмайбыз. Бүгін береде тәкъдим ителген ризықлар тәмле болды. Тек мектеп жетекшілігі біздің түшіру түркімі келешегін алдан білейді. Келешекте мондай көңілсіз хал келіп тұрған ұшырақта әтиенелерге Роспотребнадзорға мүрәжағат етерге керек. Рушне Сибатова, Фәхри Исламов, НТР яңалықлары. Полиция қызметкерлері экранда көрсетілген ирадның шахысын ошықлауда ердем итерге шоқыралар. Оның турында белгілі бір мәғлумет білішілерге ішкі ішлер идаресіне шолтырату сұрала. Дүріс мәғлумет текшіру барышына ердем итешек. Анонимлық гарантияләне. Оларға 70 түрлі хүнерді оз десекте елғышымабыз. Түбен қамыда ел қотын қызым. Йыл ираты хотын қыз күзлігінен бәйгісінің заннал этабы ұзды. Бұл әлігі шарада 7 кіші қотнашты. Конкурсатлар білен бізнің түшірі түркімі аралашты. Бейіп жырлау, шығыр сөйлеу сәлетіңні көрсету, сәхнеде шығыш ясаушы гүзел затлар бұларының барысында болдырала. Бүгін олар артист ролінде болса, ғоди тұрмышта түвен қамылар, жауаплы қызметкерлер, оңған, болған хужабикелер һәм яратқан әнилер. Минем тұрмышым, минем тәрбиеші юнәлеші білен минем номинациям бейленген. Бүгін біз балалар білен бірге шығыш ясайшақ біз. Өзімнің жиңуыма шанам, бірге болық, бірден болық. Бүгін түбен қамда ел хатын қызы, ел ир аты хатын қыз көзілігінен республика бейгісінің зона этабы озды. Конкурста 17 кіші өз кішін сынап қарарға болды. Шыларының екісі ир ат. Мужчина благородное сердце. Қатнашушыларға бірде туғаннары, дуслары, қызметтешлері ердемге келді, олар жан атып тұрды. Жүңішілер түбен қамаданың республика көлемінде ұзашақ бейгіде яқылайшақ. Конкурсының финалы март башында ұзашақ. Альбина Велиева, Светлана Шумкова, Фәхри Исламов, НТР яңалықтары. Оренбургтан келген контингент түркімі түбен қамыда зур концерт қойды. Ижат коллективы әфган суғышы ветеранларына ғына тұра. Жырлары юрептен шыққанға тамашашы олар шығышын жылы қабыл ете. Әлігі концертларын Афганистаннан совет ғаскарларын шығаруға 30 ел тұлға бағышлайлар. Ол елларының шумлы қойтавазы әлі бік көплерінің юрегінде мәңгі түзілмеслік яра болып ешлейді. Түбен қамыдан 1026 суғышы интернационал бұрышын өтей. Үндіртісі халяк бола. Бүгін ижат түркімі олар рухына да жыр башқардылар. Не берегите раны, вам не услышать кровь, и не увидеть слез, они остались там.
на марлевых тампонах. Для них уже давно весна и та все ее жучая ученика, как фраза похоронная. Әгерді сізнің сүйлер яңылықларығыз, ұртақлашыр хәбәрлерігіз болса, шолтыратығыз, язығыз, келігіз. Фотоларыны WhatsApp-қа да жібере аласыз. Оның номері 8917-93-73-077. Шолтыратулар тәулік әйленесі қабыл етілі. Кешке жетіде есе яңылықларының рус тіліндегі шығарылышын қорарға ұнытмағыз. НТР каналы білен бірге болығыз. Бүгінгі мен шулар, мен Рустам Асадуллин сіздің білен келесі ұшырашуларға қадар сабылашам. Исен. И мне было вас. Он ученик февраль де Тюбенкамада Кембулутла Булаша. Кондис температура жиде, тля у нас градус сол камбулар де фарагли синоптиклар. Атмосфера баса материка меж баганасна жиде из или сигз миллиметр дашкилите. От найда омда температура 6-5 градус сух тересенде сокланар де петле.